Samedi 1er juillet 2023. Café chez Juliette, en face d'une chaise vide, le soleil dans la face. Je suis avec Alberto au téléphone. Il est dans un lit d'hôpital, il récupère de son opération du genou. Il va pouvoir se détendre. Cigares et grasses matinées tout l'été. Repos bien mérité. On parle des hommes et des femmes, des rencontres sans lendemain et des mariages. On se marre. Il me dit qu'un médecin rentre dans sa chambre. On se dit à bientôt. Dimanche, aucune idée de peinture. Pas l'envie de plonger les mains dans le pot non plus. Ça tombe bien, je fais comme je sens, comme ça vient. Je fais en sorte que ça vienne souvent, sans effort naturellement, être disponible à tout l'instant. Là, je te dessine des mots, le stylo s'amuse, chante, rigole, comme l'eau des rivières dans les mains, ça fait du bien, comme le piano de Björn Svensson Trio. Je surfe un dimanche en conscience sans accroche, le plaisir du trait, la simple joie d'être, danser dans l'infini jardin du palais. La narine gauche enfin débouchée, j'en profite, les yeux dans le ciel, inspiré à tue-tête, les vagues de souffle qui s'engouffrent dans la cour de l'atelier. Les pensées démêlées, ça fait de la place pour aimer. Aujourd'hui, aucune idée, juste un bain de soleil, un beau matin d'été. Je savoure tout l'amour. Mardi, impossible de travailler, j'entends plus rien. Le chantier d'à côté bat son plein. Je vais gratter dans le carnet, trouver la paix dans le trait, se perdre en profondeur, loin du boucan. Jeudi, toujours aucune idée de peinture, juste des traits qui se cherchent. Depuis lundi, j'ai pas la lumière à tous les étages, je force pas, je sens que ça s'arrange, je roule ma bosse au calme pendant l'orage. Je dessine comme on décrypte, comme on écrit, comment respirer le ciel dans la machine. Il est 5 heures dans la cuisine, ma vie résonne dans une casserole. Je bois mon café au ralenti, mon vide se noie dans la radio. 6h30, Henri ouvre un œil. 7h, Perrine met déjà ses boucles d'oreilles, la lumière avance dans la pièce de vie. La météo parle du retour des températures estivales. À l'atelier, je retrouve les peintures. Il y en a une de la semaine dernière que je dois refaire. C'est la naissance. Elle est déséquilibrée, mal ancrée. Je comprends pourquoi je n'avais pas d'élan pour de nouvelles peintures depuis celle-ci. La naissance n'était pas finie. C'est une pièce essentielle pour que la suite voie le jour dans les meilleures conditions. Les mains sont heureuses, maintenant elles savent où aller. La parole s'ouvre, la porte s'ouvre, on repart en mission. Je fais confiance à mes guides pour muscler la promesse et l'intention. Je repeins la naissance comme on reprend conscience. Stéphanie, mon amie, ma voisine d'atelier, me donne une enveloppe et dedans un feuillet, un dessin délicat d'un rouge-gorge et les témoignages au décès de son père. Je m'assois dans le fauteuil, rencontrer les mots de Stéphanie et Philippe, la puissance d'un instant qui révèle toute la vie. Une larme précieuse coule le long de la joue. Mon Dieu, que c'est beau, tout l'amour qui soulage et délivre. Bien à vous, Jean-Pierre. Je repeins la naissance comme on reprend conscience. Vendredi, je le sens, je le vois, quand je m'éveille à toi, que tout veille sur moi. Ce matin encore, c'est comme ça, tu m'animes dans tes bras. Même quand je perds pied, dans un monde à l'envers, tu me files un coup de main, tu me guides dans l'infini, t'es mon repère. À l'atelier, je le sens, je le vois. Toute la présence, tout en silence, me chante la vérité. Ça fait du bien de se remettre à l'endroit, là où le travail a du sens. Je m'en tape du chantier qui gueule à côté. J'entends ta voix m'ouvrir au-delà. Ce soir, on se retrouve avec les amis dans le jardin de Marie. Achille, Clovis, Julien et Jeanne, Perrine et Marie. Les petits, Aurèle et Henri, jouent ensemble autour de nos rires. Ils mènent l'enquête. Se demandent si aussi un chien ça pète. Festivités en petit comité, mes préférés. On parle tennis, des grands attaquants des années 90. On arrive en 2000, on se dit que Federer a le même sourire qu'Achille. Jeanne et Julien m'offrent des lunettes de soleil. J'en ai pas mis depuis mes 10 ans quand j'imitais Michael Jackson à Tourette-sur-Loup. On est bien dans ce jardin. On s'aime avec des mots simples qui font rire jusqu'au matin. Samedi, les restes d'ivresse m'attaquent la tête. Je prends mon sac direction l'atelier. Les lunettes de soleil me sont bien utiles. Je dérive sur les trottoirs, m'engouffre dans les rayons, pour enfin m'asseoir et t'écrire ces quelques mots, histoire de dérouiller la machine, continuer de repeindre la naissance. Et puis je rentre, déverrouiller le fil du jour, à la maison, me reposer en famille. Dimanche, 6h20. Le calme avant la pluie. Henri est réveillé, je lui dis de prendre soin de sa maman. Je pars à l'atelier.
Je sais qu'aujourd'hui la peinture n'aura pas le temps de sécher. Je pose à pleine main gauche du blanc sur la nuit fleurie de la naissance qui attend depuis jeudi, étape par étape, retrouver la présence. Lundi, j'ai fini la peinture, celle qui ouvre la voie. Après l'essai infructueux du 30 juin, j'ai tout repris à zéro, accepté de se tromper, de gâcher des occasions. C'est pour aller plus loin, plus profond. Voici la dernière version, celle peut-être qui m'accouche, on verra bien. Ceux qui regardent les oiseaux, version finale, la naissance. Maintenant il me faut du combat, du tracé brut au bout des doigts, commencer à danser et voir où ça va, structurer la forme comme on aime, jusqu'au contenu qui me traverse, me dépasse et m'emmène. Mardi, le matin c'est la vie, qu'est-ce qu'on se sent bien dans ta main. Y a le temps pour être à l'infini jusqu'à midi, tempête de lumière au coin des yeux, je contemple l'intérieur, la danse du feu. Je me prépare faire le vide pour m'élancer sans réfléchir dans l'atelier jonché de papier découpé. Je vais tout ramasser, tout rassembler, tout recomposer des deux mains pleines de vie, transformer, récupérer, recoller à l'arrache, faire la place, dedans, dehors, la toile. Ceux qui chantent les oiseaux, l'appellent. Ceux qui regardent les oiseaux, cité des anges, 1, 2 et 3. Mercredi, je suis muet, je me demande depuis combien de temps, depuis samedi je crois. Jeudi, je finis un dessin qui ne sert à rien, un bout de papier dont je suis loin. Il faut que je me pousse à peindre, le dessin ne me suffit pas. Il me faut donner le corps, plonger dans la toile, y retrouver l'étoile. Orphelin, je cherche ta main, je fais le dos rond sous la pression, sur le chemin de la raison. Il fait lourd et la colère me rend sourd. En manque de vie, je tente la sieste comme une prière. Je vois des portes et des chiffres et c'est flou. Je ne me sens pas moins fâché, mais j'ai plus d'énergie. Alors je me jette en peinture comme on cherche un peu d'air. Ceux qui regardent les oiseaux, piano. Vendredi, j'apprécie me lever en mission. Il me faut des fonds, accompagner la vitesse qui circule dans mon corps ce matin. Des fonds pour foncer, gagner du temps sur le fil que l'on tire, visiter les pensées jusqu'au présent. Je t'écris, je tape du pied sur les pavés. Je souffle des rythmes, je fais du feu comme un Indien sur la colline. Sa fumée danse vers le ciel pour communiquer. Voilà une peinture, un totem. Je pars là-dessus sans me retourner. Samedi, un peu de pluie avant midi. C'est calme sous le dôme. Je continue en paix, les fonds de ma danse d'Indien sur le feu. Un avion vibre derrière les nuages. Le vent gonfle les voiles de l'échafaudage devant l'église. Western momentum. Après la pluie, j'irai me prendre un café chez Alberto en convalescence, échanger quelques paroles en conscience. Pour l'instant, silence au refuge. J'écoute les failles dans l'atelier. Auto-hypnose, micro-sommeil du guerrier. J'enlève les pansements, les bandages, je laisse couler le sang sur les papiers. Dimanche, Rose trémière se balance dans la cour de l'atelier. J'ai mis à sécher au soleil mes peintures d'Indien, morceaux de toile colorée plongés dans le blanc épais. On y est, bientôt le trait. Un petit vent dans les cheveux tourne les pages des carnets. Plus haut, les nuages dérivent. Des vagues de monde héroïque défilent, visitent notre petite partie enclavée de la terre. J'éteins la radio, écoutez les secrets dans le chant des oiseaux. Ça danse dans le bleu, des fantômes se délitent et se jettent au soleil. C'est comme ça qu'on se délivre. Ceux qui regardent les oiseaux, indiens. Mardi. Quelques jours loin de l'atelier, chez Greg, s'inspirer d'autres airs, se balader sans repère. Henri va prendre la douche avec sa mère, j'en profite pour t'écrire au soleil. Des mots d'isolé dans la douce France devenue folle. Quelques jours essayer d'oublier le faux temps aux dents acérées. Sans question comme on se décongestionne. Les pieds nus dans la terre, en chemin bordé des fleurs des champs, jardins, terrasses et jeux d'enfants. Un tour sur soi, couper les liens des souterrains.
plonger, se rafraîchir et nager au ciel, trouver son île. J'embarque Henri sur mes épaules, visiter les étangs d'à côté. Perrine va me chercher une toile du blanc mat et du noir satiné. Ceux qui regardent les oiseaux. L'after. Jeudi. L'eau te dit bonjour. Elle vient t'embrasser les pieds. Tu joues au chat et tu souris sur la plage avec elle. Elle n'est jamais bien loin. Elle est toujours en toi. C'est l'eau des vagues en rivière de tes corps. Elle parle toutes les langues et te nettoie l'esprit. On la laisse nous guérir en silence ce jeudi. L'eau te dit bonjour. Vendredi matin, je rentre dans le monde que je connais bien. Tout est familier. Je vois à travers les arbres, les bassins derrière l'horizon. Je suis dehors, sous la pluie. Je me sens au coin du feu. Je pense à toi, Mathieu, à ta mission guérison, à tous les bienfaits des anges de ta maison. Au bout du jardin, le coq chante le nouveau jour. Quand un frère est touché, on se recentre tous sur l'amour. La pluie gambade sur le toit en toile de la guinguette. Les gouttes d'eau, fleurs bleues du ciel, crépitent au-dessus de ma tête et veillent en douceur. Les oiseaux réfugiés sous les feuilles attendent le soleil pour danser la lumière. Repos forcé pour mieux s'envoler. Je me tiens prêt, détendu. Je ne perdrai plus de temps de vie. Chaque seconde, même au fond du lit, sentir l'être au monde partout qui fleurit. Tout est familier sauf la peur. On peut s'abandonner, tout laisser ouvert à la lumière dans toutes les pièces de la demeure. La pluie s'en va. Maintenant le jardin aussi est à toi. Dimanche matin, les enfants croquent dans les biscottes au beurre. Les enfants jouent, regardent la tête drôle, les feuilles danser en haut des peupliers. Mardi, de retour à Versailles, je reprends ma place à l'atelier. Perrine et Henri sont restés en famille à la campagne. Il pleut des trombes ici, je savoure la solitude. C'est le moment de ranger, faire la place pour le travail. Pour l'instant, tout est sans dessus-dessous, il y en a partout. On arrive au bout du chantier. C'est marrant, l'atelier submergé, noyé dans ses tripes. Amas de couleurs découpées, de tableaux les uns sur les autres, de pots de peinture éclatés, séchés, bouchant l'ouverture des fenêtres. C'est la folie de la fin de session. C'est le moment de ranger. C'est le moment de ranger, retrouver la lumière dans toute la maison, plonger dans la poussière sous le tapis, secouer les peurs cachées, souffler dans les brancards, retourner la table, foncer plus vite que les reproches, attaquer l'ascension de la montagne sacrée, et s'y poser, tranquille, assis à la cime des pensées, attendre dans la danse du ciel d'être emporté par la présence